Kerk-Kristinov, et tänane sõidud olid siuksed päris pingelised, et sa oleks võinud ka tulla Eesti meistriks, aga Jürgen võttis nagu väga rahulikult ja väga tagasihoidlikult, et ei paknudki sulle võistlust üldse. No ütleme, teoreetiline võimalus oli, aga ikkagi ma teadsin, et see 25 punkti on väga suur vahe, et seal peab olema mingi katastroof kellegil. Aga tulin enda parimat täna tegema ja päev algas ilusti, et sain kvalifikatsiooni võidu, et see oli nagu minu jaoks nagu päris positiivne üllatus, et suutsin nagu kiirel rajal head kiirust näidata. Ja esimene sõit siis oli natukene stardis vähe kehvem, hakkasin vaikselt ettepoole liikuma. Tilk sai hea selle stardi ja tõmbas kohe alguses päris mõnusa vahe sisse, et ma ikkagist nagu, kui ma sain nagu vabasse vette, et siis ma hakkasin vaikselt tulema, aga teha midagi õnnestunud ja sai võidu, oma esimese võidu, et palju õnne talle. Ja siis teine start sai stardivõidu, aga paar ringi oli hea, aga siis tuli mõned liinid, mul ei olnud nagu väga head ja Jürgen tuli sappa, tegi möödamineku, aga õnneks siis suutsin tal nagu terve sõidu sabas püsida. Ja siis ütleme, pealtvaatajatel oli nagu pingeline, et ratas ja käis andmine kuni lõpuni, et eks ma andsin endast parima ja tänase teise kohaga tuleb rahul olla. Tagasõitsid, kas sul oli ka kogu aeg ootus, et kui Jürgen vea teeks, et saaks uuesti mööda? No väike lootus on ikka, et kui sa pingestad ja tead, et keegi on sul nagu taga seljas, et siis on viga lihtsam tulema. Ütleme, suuri lootusi ei olnud selles, aga ma lihtsalt sõitsin nii palju kui tuli ja lõpuni välja, et kunagi tea, mis võib juhtuda, aga teise kohaga tuleb leppida täna. Eesti meistrivõistlus on nüüd selleks hooajaks läbi, aga sul on veel tulemusvõistlused, kuhu sa kohe läheb ka? Jah, homme on Soome meistrivõistlused, et ma polegi, ma ei tea, 10 aastat seal käinud, et nüüd esimest korda tuli kutse. Lähen vaatan, kuidas seal läheb, mis mehed, kuidas nad seal sõidavad ja et see ongi päris pingeline, siit on vaja õhtusele laevale jõuda. Järgmine vahetus on veel Eesti kross ja siis on Läti kross ja siis on 2 Sakut tulekul, et tuleb tihe andmine hooaja lõpus, aga ootan seda ja tuleb lõpuni täiega panna. Superkrossile ka Saku suur rolli? Loomulikult, et ma olen üks nendest korraldajatest ja kindlasti olen joonel ja üritan ka kõik Eesti kõvemad ja kes Baltikumis ja Euroopas ja ka üle ookeani mehi kokku saada, et esimene kord seal ja tuleb hästi teha. Tänud, aga edu sulle! Aitäh!